Sementara itu, hujan dengan disertai kabut tebal turun dalam beberapa hari terakhir berdampak pada tanaman mawar. Biaya dan volume hasil panen mawar potong berkurang. Daun mawar menguning dan terdapat bintik hitam akibat jamur yang menyebabkan daun kering dan rontok. Beginilah yang terlihat di lahan pertanian mawar di kawasan Gunung Sari Bumiaji, Kota Batu. Lahan mawar dan bunga hias lainnya menjadi andalan warga masyarakat di kawasan Bumiaji Batu. Kondisi cuaca yang berubah dalam beberapa hari terakhir menyebabkan turunnya hujan dan juga kabut tebal berdampak pada keberlangsungan produksi bunga mawar yang dihasilkan. Tanaman mawar khususnya pada bagian daun terdapat bintik hitam yang disebabkan oleh jamur Diplocarpon rosae. Jamur tersebut cenderung bertahan melewati musim dingin pada daun dan batang yang jatuh membusuk. Spora disebarkan oleh angin dan air hujan menginfeksi bukaan daun. Saat ini, permintaan mawar potong sedang meningkat dibandingkan beberapa bulan sebelumnya, namun karena terdampak cuaca berpengaruh pada stok mawar di tingkat petani. Menurut salah seorang petani setempat menjelaskan, ketika kondisi cuaca seperti ini, penyemprotan menjadi lebih sering dilakukan untuk mempertahankan tanaman mawar agar bisa kembali sehat dan berproduksi dengan maksimal walaupun biaya operasional semakin besar. Di lokasi banyak bunga tanaman mawar yang berwarna kekuningan dengan bintik hitam dan rontok yang pada akhirnya akan mempengaruhi volume hasil panen bisa berkurang hingga setengahnya. Upaya pengobatan dan penyemprotan harus lebih ekstra dibandingkan pada kondisi normal sehingga biaya operasional pada kondisi cuaca seperti saat ini akan meningkat. Kemawar gimana pengaruhnya? Waduh sulit, rumah tanah buatan sekecoh. Terus biayanya lebih kacau, obat ini pula buatan obat dakunil. Wong enten iki rada rontok, kapuk. Kapuk terus nah, tarakupane bunga niki rada busuk. Berarti bunganya enggak jadi enggak mekar bagus. Mboten saged mekar sae atau saya mekare mboten anu nyengkerem atau semono. Ngantos gobis. Namine gobis. Namine gobis niku ngene ku mawar kene hawa kabut. Kabut terus gerimis kados ngenten iki. Mari ngonten biayane lebih kata. Iwan Dikmawan melaporkan.